Hafoin termina eventu Krio Cup ne'ebé Federasaun Kriket Timor-Leste promove ona ba Eskola EBF primeiru i segundu siklu Vila Verde, sábadu fin de semana ne'e, Sekretária Jerál Federasaun Kriket Timor-Leste, Mariana Dias Ximenes, promete federasaun sei kontinua promove atividade kriket ba munisípiu hotu iha territóriu Timor-Leste laran tomak, liuliu iha área rurais sira, oinsá bele fó koñesimentu ba foin-sa'e sira ne'ebé gosta pratika atividade desportu, liuliu iha kriket nian, nune'e ba futuru federasaun bele prepara ba hola parte iha jogu importante sira. Liuhusi eskola ida-idak nian, ba iha kampu atu nune'e sira bele, ida ne'ebé mak hatene ona sira-nia eskola haruka sira ba hodi sira kompete. Antes ne'e hala'o ona Krio Cup ne'e ba eskola ne'ebé-ne'ebé karik? Tinan kotuk ami hala'o ba eskola hotu-hotu sira partisipa, iha eskola Akadiru Hun, eskola Bemori, no Vila Verde, iha Farol, maibé ohin ami halo iha ne'e, depois de eskola iha Bidau, no mós ba la taka dalan ba eskola sira iha munisípiu. Atu nune'e sira bele aprende ona saida mak kriket. Ya. Di'ak, Sekjen, haree ba Krio Cup ida-ne'e ba estudante sira, estudante sira iha entuziazmu tebetebes para atu partisipa. Mais ou menos planu prioridade liuliu ba federasaun nian karik ba oin ne'e bele Sin, sin, ami iha, karik semana oin ami sei ba iha Kiribas, EBF Kiribas nian, atu nune'e bele fó introdusaun kriket ne'e ba iha fatin hotu, iha munisípiu, iha área rurais sira-ne'e, atu iha territóriu laran tomak ne'e koñese katak saida mak kriket. Ikus liu, Sekjen, haree ba eventu ida-ne'e ne'e hetan apoiu ruma husi governu ka inisiativa husi federasaun? Lae, ne'e inisiativa husi federasaun rasik, apoiu ne'e mai husi ami-nia prezidente, no mós husi Federasaun Internasionál, maibé Federasaun Internasionál husi Krio Team ne'e ne'e apoiu de'it maka ekipamentus. Kona-ba finanseiru ne'e apoiu totalmente husi prezidente federasaun. Ezekutiva federasaun ne'e mós kontinua enkoraja foin-sa'e sira ne'ebé gosta atividade kriket atu labele lakon esperansa treinu hodi dezenvolve nafatin sira-nia talentu, liuliu iha rai doben Timor-Leste. Di'ak, ba ha'u-nia alin sira, ha'u-nia oan sira, labele lakon esperansa, desportu hotu-hotu lori Timor nia naran, ita bele hotu. Liuliu modalidade kriket, ita-boot sira bele partisipa, bele mós rejistu naran. Ha'u fiar katak husi ida-ne'e, alin sira, ha'u-nia oan sira, bele hakarak ona saida mak jogu kriket, sira mós bele halimar, nune'e sira mak futuru, no mós futuru desportu iha ita-nia oan sira-nia liman. Atu nune'e dezenvolvimentu ba iha área desportu, liuliu iha modalidade kriket, sira mak sei eroi ba RDTL ida-ne'e. Rekorda katak dezde Federasaun Kriket hahú eziste iha Timor-Leste, no sempre prepara rekursu finanseiru rasik hodi prepara atleta sira ne'ebé mak iha prestasaun di'ak ba hola parte ona iha eventu internasionál sira, maibé sein hetan apoiu ruma husi governu. David Gonçalves, GMN.